Kalau aksi-aksinya biasanya setiap aksi. Jadi makanya kan kemarin ke 5 tahunnya anniversary-nya itu dari kita mulai tanggal 1 Agustus sampai tanggal 31 itu diwajibkan di seluruh Indonesia. Baik DPP, jangan jadi tipu. Aksi-aksi yang dilakukan rekan-rekan tadi pandang jalan area diadakan berapa? Kalau aksi-aksinya amfibi biasanya itu 3 bulan. Kalau untuk tahunnya amfibi per 1 tahun setiap Agustus. Jadi makanya kan kemarin ke 5 tahunnya anniversary-nya itu dimulai tanggal 1 Agustus sampai tanggal 31 itu bukan DPP Yang wawancara. Amfibi. Hadirkan solusi. Amfibi. Hadirkan solusi.